Bângal-bângal pacè'-cacè' NU, NU nèka tarètan amolaè 26 sebelum merdeka ghânèka. Pangadâ-ngadâ kalompo' sè anyar mangkèn pas lè-nyalèya NU. Jhâ' la bohola. Èngghi napa èngghi? Mon ta' ollè barokana NU nèka tompes tarètan, mon bisa, bisa ta' iba, Islam bân iman nèka. Sè kabâtèrè matè, matè kafir. Èngghi. Ya beddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tsumma qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratil kiram, seluruh para alim ulama, seluruh para masyayikh, seluruh para tokoh-tokoh masyarakat, seluruh para undangan, hadirin wal hadirat. Kong-langkong dâ' sè molja Kyai Haji Itkon Busiri sarengngan Kyai Amin Tabi'uddin, bahkan seluruh para kiai, jami'il asatid, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorè sam'an wa ta'atan bân sè kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ pimpinan Ketua NU amolaè dâri tingkat kabupaten sampè' tingkat kecamatan, tingkat ranting, dâri pimpinan terros ka wakil, terros dâ' ka anggota sè padâ alèngghi neng è tempat ka'dinto. Sadhâjâna tako' kalèp dân kaulâ nyebbhut sè tettep dân kaulâ ngatorè hormat bân ngatorè sam'an wa ta'atan aparat pamarènta, khususèpon kapala dhisa-dhisa Palelao', sarengngan seluruh jajaran perangkat dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah, è dâlem sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bisa sempat ghi' tapangghi bermoja bersilaturahmi neng è sèttong acara, acara Ansor berselawat. Launching Majelis Selawat Subbanul Wathon PAJ GP Ansor Ketapang. Sè kalerressan, malem mangkèn ka'dinto èssè'è kalabân pan-saponapan kegiatan ibadah, panglangkong èbâdâ'aghi tausiah. Pan-saponapan tausiah, pengajian mengenai NU, Nahdlatul Ulama, GP Ansor, ala Ahli Sunnah wal Jamaah. Sè èssè'è kalabân bâdâna pan-saponapan kagiatan-kagiatan ibadah. Ampon lastarè bânnya' panjhennengngan panèka la padâ mèrengngaghi sadhâjâ kong-langkong sambutan sè dâri ketuaèpon sè Kabupaten Sampang sareng ketua GP Ansor-èpon, jhughân mangkèn ka'dinto sakadâr tausiah dâri bhâdhân kaulâ. Dâ' sadhâjâ sè hadir, Kong-langkong dâ' bhâdhân kaulâ dhibi'. Manabi ampon amolè lambâ' dân kaulâ ghi' amolè ghi' Orde Baru. Ka'dinto lakar setiap bâdâna pangajiân ka'dinto selalu sangkut paut kalabân Nahdlatul Ulama. Dhâddhi lakar dhimèn, kaulâ sareng para panjhennengngan amolè ghi' Orde Baru sè seppo ka'dinto. Panèka sobung napa-napa. Nahdlatul Ulama panèka sè lakar ongghu-ongghu sè èkaghâbây ponapa ka'dinto ujung tombak bu-ambu bi' kaulâ sareng para panjhennengngan dhâri sesepuh emba-emba bhâdhân kaulâ sareng emba-emba kaulâ bân panjhennengngan. Dhâri panèka, torè ghellâ' la ampon èdhâbuwâghi sejarana sakadhâr dhâri Kyai Itkon ka'dissa' bahwa NU ka'dinto tanggal lahirèpon 1926. Sedangkan GP Ansor ka'dinto tanggal lahirèpon, insyaallah, panèka taon 1949. Hah? 34. 1934. GP Ansor. Sedangkan Banser. Banser tanggal lahir saponapa? 38. Sedangkan Ansor 34. Èngghi, tanggal lahirèpon. Ah, dhâddhi Ansor maso Banser ghi' ta' patè onèng. Tanggal lahir ghi' ta' onèng, adâ' sè onèng. Ghunanya la dhâddhi Ansor, ghunanya la dhâddhi Banser. Sanèka ghi. Ghi tèngghâl jhâ' bulâ nèka kepèng padâ ajhâr jhughân nèka. Sampè' ngèbâ tolèsan nèka. Padahal sè ngabâlâ kènto GP Ansor kè. Mè' bâlâi bânnè. Anèka ètolès moso bulâ, bulâ tako' sala èston gitu. Lebbi bâdâ ketuana kènto. Sedangkan marèksa nèng ka ketuana, ta' jâwâb bânnè sakèng ta' onèng, tako' cangkolang bânnè. Padahal kèng la ta' onèng ongghu sè bulâ. Atanya bulâ kènè. Ghi' mottala' adâllu sabellunna. Oke. Anèka ètolès kènto GP Ansor tanggal lahirèpon 1949 sanèka. Kan kalèro, kan? Kalèro, ghi? Èngghi, sedangkan Banser ka'ènto 62 sanèka. Kan cè' kalèrona. Dhâddhi, ghellâ' patè terrossaghi sareng kèyaè panèka. Cèpon ngala'a 3 jam. Cuman hanya tanggal lahirèpon ka'ènto sè èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto Nahdlatul Ulama NU. Lha bulâ lakar sè enga' molaè lambâ' ghun hanya NU-na ka'dinto. Sanèka. Lakar 26 ka'ènto lakar enga' molaè lambâ', molaè ghi' abana almarhum almaghfurlah ka'ènto Kèyaè Busiri ka'ènto. Lakar terros-menerros sareng dân kaulâ. Bahtsul Masail sapanèka jhughân sareng kaka' dân kaulâ napana. Kaulâ ghi' ro'-noro' neng è sa'at kèsa ghi' sè mongodâ. Mangkèn la para' towa. Al-hadis sè lemma. Kaangghuy napsèrèn bulâ bân panjhennengngan nèka lemma. Anèka ampon la bâdâ NU, kadhâng-kadhâng NU-na dhibi'. Sanèka, dâ. Kadhâng-kadhâng orèng NU-na dhibi', la nèka sè manyalagunakan. Dhâri panèka ca'èpon sè ghellâ', ca'èpon Kè Itkon parlo pateppa'. Bulâ coma hanya tausiah saos. Parlo pateppa' ka'ènto. Dhâddhi sekaligus ngajhâk maloros, mamantep. Mateppa' ala ahli sunnah wal jamaah. Kadhi napa kaangghuy mateppa'? Èngghi nèka abâli dâ' ka Al-Qur'an. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kan bâdâ ka'dissa'. Èngghi napa ngghi? Ampon, mèreng kabbhi. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Torè kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ berpegang teguh, negghenin dâ' talè tamparra Allah secara menyeluruh. Sakabbhina nèka kodhu kaulâ bân panjhennengngan abâli ka Islam. Sehingga jhâ' sampè' bercerai-berai kaulâ sareng para panjhennengngan lèbât Nahdlatul Ulama panèka. Anèka sè cè' pessenna sareng ulama-ulama kona. Dâ' ka NU sè anyar-anyar mangkèn panèka, Ansor termasuk Banser. Karna bâdâna Ansor panèka tanto saos kaangghuy makowat abhânto NU. Dhâddhi ulama-ulama sè bâdâ neng NU panèka Ansor harus abhânto makowat. Sedangkan Banser panèka kaangghuy malindhungin. Kadinapa seterusnya dan seterusnya tetap kembali pada Al-Qur'an, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Cuman sekilas kaangghuy aparèng tausiah saos. Soal panambahan sè laèn-laèn, ghi insyaallah pola ghu'-lagghu' bâdâ acara polè, pola bâdâ sè teppa' dâri dân kaulâ bulâ èkaparlo, insyaallah. Ghi ta' èkaparlo, ghi ta' ponapa. Èkaparlo, alhamdulillah, ta' èkaparlo, ghi ta' ponapa, pasaran sè laèn ghi' bânnya'. Bhunten, ghâ' jhâ' kèng ongghuwân. Lakar mon adhungèng masalah asli panèka bulâ lakar asli NU, tarètan. Lakar aslina kèta ini. Amolè dâri nenek moyang kita nèka lakar la NU, nèka asli. Cuman bulâ ghânèka, neng è kelompok laèn, neng è organisasi laèn, adhâbuwâghi bahwa kènto hakikat, jhâ' kalèro paham. Karena di sana ada kata-kata Islam. Dhâddhi amolè dâri NU nèka sadhâjâ angsalkan ka'dinto ala ahli sunnah wal jamaah kaangghuy memperkuat Islam lèbât panapa'a bisaos. Lagi. Lèbât titel panapa'a bisaos angsalkan memperkuat Islam, ada kata-kata Islam, baik dalam budaya atau politik atau organisasi apapun, la nèka justru saya mengatakan hakikat di dalamnya Islam. Maka itulah yang saya harapkan, sekalipun NU tetap. Karena saya tarètan. NU nèka pasti Islam. Kata-kata NU nèka pasti Islam. Tapè Islam ta' pasti NU. Kan sanèka. Dhâddhi jhâ' sala, jhâ' sala tafsiran. Dhâggi' mon kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto kan osom anu ghi. Osom napa ka'issa' Facebook utawa YouTube utawa segalanya. Bulâ ghun hanya ngèdhing kabhâr panèka. Jhâ' bulâ ta' andi' HP ma' panèka. HP paè-kepaè nèka dân kaulâ la kala ta' ghâdhuwin. Enjâ' mellè insyaallah mampu dân kaulâ. Kèng ta' senneng, to. Mon lebur, lebur. Kèng ta' senneng. Anapa mè' ta' senneng? Grimis tako'. Nèngki mon nèngalè sè bhâghus, alhamdulillah. Tapè mon nèngalè sè ta' bhâghus, napa polè laèn aliran, laèn paham, cè' pon sè ghellâ'. Bi-lebbi. Adhu, dhunnya mangkèn panèka sè bâdâ neng è YouTube otabâ sè bâdâ neng è Facebook, aghânèka kapan la èparèngè onèng bânnè ngatèla'èn, ghânèka jhâr-kalejjhârân bulâ ghâriyâ. Grimèng kakabbhi. Yâ, bânnè sok-sok suci, bhunten. Sala abâ' la ta' patè soccè. Èngghi. Ghânèka pas sajân neggu'â macem sènga', sènga' bulâ bân panjhennengngan ghânèka. Cuman hanya bulâ bân sènga' tok. Pertama, masènga' ka abâ', Nomer dua, masènga' dâ' ka sadhâjâ ommat Islam, bi-lebbi sè bâdâ neng è ahli sunnah wal jamaah neng è NU panèka. Èngghi napa ghi? Mangkana sènga', ghântè nomer sèttong ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan torè abâli dâ' ka Al-Qur'an. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu" nèka bânnya' nèka artèna. Dhâddhi kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto onèng, torè pasemma' ka ulama. Karna ulama sè onèng Al-Qur'an. Karna ulama sè onèng Alkitab, Al-Hadis, Al-Ijma', Al-Qiyas, Al-Uruf. La nèka sè onèng nèka ulama. Sampè' è Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Atanya'a bâ'na kabbhi dâ' ka ahli dzikir, ail ulama, èngghi ka'dinto orèng-orèng sè andi' èlmo, "in kuntum la ta'lamun," lamon abâ'na kabbhi ghânèka ta' onèng. Dhâddhi, mon ta' onèng tentang èlmo agama, jhâ' entar man-ka'kamman, entar ka ulama. Èngghi napa ghi? Mèreng kabbhi. Mèreng kabbhi. Dhâddhi, mon atongèng asli, bulâ nèka asli NU. Èngghi napa ghi? Mon atongèng hakikat, la bâdâ è kamma apa sè penting bâdâ Islamma. Kèng karo sènga' hati-hati è dâlem Islam nèka, ghi kadhâng-kadhâng pas pahamma bânnya' laèn. Justru karena paham sè laèn nèka torè tolak bi' kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng NU, tapè orèng sè onèng jhâ' pakar la'-tola'an, tarètan. Sanèka, oh, ko' NU, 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 tèngalè tellu pangato'na. Sapanèka. Dhâddhi, bulâ serrèng mator ka'dinto, mon bâdâ pangajiân serrèng mator. Mon onèng, jhâ' nèng ma' ta' onèng. Tapè mon ta' onèng, jhâ' nèng ma' onèng. Rosak! Ghulâ nèka walaupun la towa ka'dinto ghi, bâjâ' belajar ghulâ ghânèka. Bâdâ kè pasambu sok-sok tao, bhunten. Anèka. Padahal bulâ mon ngajhi tafsir Jalalain nèka sareng Asbabun Nuzul, bânnè kèng ojub nèka. Insyaallah mon ta' kalèp hatam maku bâllung kalè ghânèka. Èngghi, kèng karo lan ta' apal ka Qur'anna ghânèka. Mon dâri alif lam mim sampè' alladzi nèka ta' apal, bhunten. Kèng sabâgiyân bulâ apal, sè. Bâdân surat Yasin, apal. Surat Sajdah, apal. Di sabâgiyân bâdâ sè apal. Kèng ta' apal sadhâjâ. Mangkana bâdâ kitab, tahfidz, tahfidz, tahfidz. Kè samangkèn saè pottrana panjhennengngan ka'dinto, ghi maso'aghina tahfidz saè. Ka'emma sè asadhiyâ tahfidz, ghi, ya. Ya, torè di sini. Kèng mon la marè apal Al-Qur'an, sènga' jhâ' kaloppaèn, ca'èpon kètab maksiat ghânèka. Dhusa saterrossa, mon la marè apal pas ta' apal. Mangkana terros laksana'aghi bi' kaulâ sareng para panjhennengngan. Dhâddhi, cè' parlona ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan orèng NU, warga NU, cè' parlona harus kaulâ sareng para panjhennengngan berpegang teguh dâ' ka kètabbhâ Allah, èngghi ka'dinto kembalilah seluruhnya terhadap Al-Qur'an, la ghântheng kaulâ bân panjhennengngan. Sampè' ka'dinto termaso' sèttong sahabat, rajina Ghustè Kanjeng Nabi, nèka èparèksanè kalabân sèttong sahabat, sampè' èmatorè kalabân sèttong sahabat, akhlak Rasulullah panèka ponapa sè èbâdhi bi' Rasulullah akhlak? Maka, ajâwâb akhlak Rasulullah èngghi ka'dinto akhlak Al-Qur'an. Al-Qur'an nèka ampon termaso' samporna dâri sadhâjâ kètab-kètabbhâ Allah sè ètoronnaghi, èsamporna'aghi bâdâ neng è kètab. Laènna nèka ampon la ècabut amponan sadhâjâ aslina nèka. Dâri pat-saparapat kètabbhâ Allah ghânèka Al-Qur'an. Nèka, ampon mon nyèmpang dâri Al-Qur'an, ampon sessat tarètan kaulâ sareng para panjhennengngan. Berarti bâdâ ka'dissa' dalil NU ka'dinto ta' èngghi neng è attas. Napana ka'issa'? È attas simbolla ka'issa'. Nah. Kan bâdâ tolèsan biyasana, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Nèka kèkaèn. Kèkaèn bi' kaulâ bân panjhennengngan. Tinggal ta' osa bit-abit ka'dinto. Dhâggi' pa' la kèng bâdâ kagiatan polè, ghi karena nèka bâkto la malem, sanèka ghi. Cuman pertama. Di nomor dua, torè kaulâ sareng para panjhennengngan panèka warga NU. Lebbi pengurus panèka. Bhunten, coma bulâ aparèng onèng saos. Pessen, ghi. Anèka torè Al-Qur'an nèka nerrangngaghi di dalamnya, "Wa syawirhum fil amr." Torè jhâ' sampè' kaulâ sareng para panjhennengngan nèka sok-sok alim, sok-sok onèng dhibi'. Ghânèka. Walaupun sok onèngnga kaulâ sareng para panjhennengngan, anèka ta' kèra mennang ka mangaonènganna Ghustè Kanjeng Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi Muhammad nèka bi' Allah èpakon bânnya' bermusyawarah. Justru karena korang musyawarana kaulâ sareng para panjhennengngan, ghun hanya pengakuan kadhâng-kadhâng NU. Ternyata bânnya' sèt-malèsèt. Bânnya' sèt-malèsèt orèng Islam nèka. Bânnè ghun hanya NU saos. Bânnya' sèt-malèsèt. Kadhâng-kadhâng orèng sè èkoca'èn. Kadhâng-kadhâng orèng sè èkoca'èn. Kadhâng-kadhâng orèng sè èsala'aghi. Tapè kadhâng-kadhâng abâ'na dhibi' ka'dinto ta' èngghi ta' èkontrol. Ghun hanya pènter nyala'aghi orèng, tapè ta' pènter mabhendher abâ'na dhibi'. Anèka sè bânnya'. Èngghi napa èngghi? Justru karena itu, banyaklah bermusyawarah pada orang yang tahu. Pabânnya' apolong kalabân orèng sè bhâghus. Sampè' pamarènta nèka mon terro bhâghussa, soro pasemma' ka ulama. Lebbi ulama NU. Èngghi napa èngghi? Khairul umara alladzina ya'tunal ulama. Saghus-bhâghussa kalèbun, saghus-bhâghussa bupati, saghus-bhâghussa gubernur, saghus-bhâghussa presiden. Apabila presiden yang dekat terhadap ulama, kalau ingin baik, dekatlah terhadap ulama, lebih-lebih ulama ala ahli sunnah wal jamaah. Betul? Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi napa? Mon apidato macem nèka, bâdâ sè tersinggung? Bâdâ sè tersinggung? Mon bâdâ sè tersinggung, sengaja. Bulâ la samong antok amponan. Mangkana konsentrasi. Sampèyan konsentrasi, bulâ padâ konsentrasi kèya mako agak tok-ngantok. Èngghi. La ètelpon sareng Bapak Kepala Desa, èngghi angghep seseppo dhisa sè bâdâ è ka'dinto, Pak Suliman. Serasar. Hidup Pak Suliman. Pakaja, hidup Pak Suliman. Abâ, adâ' Pak Suliman ta' kèra bâdâ nèng anè, ternyata. Panèka perantara, panèka. Selalu èdâtengngè mèmpè dâri abâ, guys. Sedangkan dân ghulâ pottrana ta' toman èdâtengngè mèmpè. Èngghi, tarètan. Èpessen ka Pak Suliman. Telpon ghellâ' Serasar. Kenapa? Anu, Kiai. Tèngghâl jhâ' wal-awwal panjhennengngan sè rabu. Mon bisa sampè' pokol 9, pokol 10. Ta' pokol 10 ghi' ta' naè' bulâ. Èngghi, pokol 10. Arapa, Man? Tèngghâl malè ta' kè'-sakè' tengnga èko. Coba ka kanto ghi' sakè' tengnga ghi. Ta' ponapa niat ibadah ka ajunan Allah. Amin, Allahumma. Dhâddhi sadhâjâ nèka torè dhâsarèn kaulâ bân panjhennengngan ibadah dâ' ka ajunan Allah. Malè ta' kalèro niat kaulâ sareng para panjhennengngan bâdâ neng è GV Ansor. Èngghi napa èngghi? Èngghi torè, bulâ bânnè kèng napa, bânnè kèng mencaci maki bulâ. Cuman hanya kritikan semacam nèka cè' parlona. Jangankan nèngan bulâ, Kanjeng Nabi nèka kadhâng-kadhâng ngritik, èngghi, dâ' sadhâjâ ommaddhâ ghi' bâdâ sè noro', bâdâ sè ta' noro'. Termasuk majâdhi' nèka mon ta' ollè hidayat nèka bi' Kanjeng Nabi nèka, nèka ta' noro'. Abu Jahal, Abu Lahab kan ta' ngèrèng kan. Napa polè nèngan bulâ. Dhâddhi kèng parlo kritikan-kritikan nèka èstona. Ghi, dâri ulama-ulama NU sè lakar ghighih. Ghi, ulama-ulama mulai ghi Kiai Hasyim Asy'ari terros, terros ya. Nèka sè teppa' sè akadhi Kiai Hasyim Asy'ari nèka harus ka'dinto jhâ' sampè' torot ka'dinto ma'lè bâlâ panèka ta' selalu toron. Musibah ta' selalu toron. Adhâb ta' selalu toron. Mangkana, "Idza nazalal bala ya ummus sholeh wat toleh." Mon lo' kodhung bâlâ ètoronnaghi bân Allah Ta'ala sè ècapo' kaadâ' nèka orèng sè bhâghus, sè jhubâ' padâ ècapo'. Dâri panèka cè' parlona ètoro' ta' ètoro', sè penting la bâlâi sapanèka. Sè penting la sampayaghi sanèka. Sanèka napa polè bulâ bân panjhennengngan Kanjeng Nabi mon kodhung ta' ètoro' abi' majâdhi'in kanèka. Sanèka napa polè nèngan bulâ. Kèng coma bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Afdhalul jihad qaulu haqqin inda sultanin jair, wa fi riwayatin inda dzi sultanin jair." Palèng bhâghus-bhâghussa jihad, perang fi sabilillah, ghânèka ngoca' sè bhendher è adâ'na panguwasa-panguwasa yang sedang nyeleweng. Panguwasa-panguwasa cuman pandai bikin undang-undang, tapè ghânèka ta' noro' ka dang-undangnga. Pènter monè sajoro nyoro orèng, tapè ta' pènter alako. Al-Qur'an, Ahli Sunnah wal Jamaah, NU itu yang menyampaikan. Dhâbuna Allah neng è Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu," dhâbuna Allah, dhâbuna Allah neng è Al-Qur'an, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Berarti napa? Terros. Ditinggal. Nah, sampè' kol 12. Sampè' kol 3. Berarti sampèyan nèka ta' bherrâs kabbhi. Èngghi, mon sampè' ghânèka ta' sampè' kol 3 la ya'-kalèya'an. Model rèng ta' bherrâs, sampèyan ta' bherrâs, bulâ padâ ta' bherrâs kèya. Tinggal torè, tinggal ètambâna sakonè'. Èngghi napa èngghi? Allah adhâbu neng è Al-Qur'an, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Ada apa? Dan karena apa kamu pandai ngomong dengan omonganmu, tapi kamu tidak bisa mengamalkan? Bâdâ apa? Karena apa? Abâ' coma kèng tao ngoca', tapè ta' bisa ngalakonè dâ' ka sè èkoca'. Lha nèka, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Besar murkanya dari Allah, cuman hanya pandai ngomong, tapi tidak pandai beramal. Lha nèka, kèr-pèkkèr bi' kaulâ. Mangkana bâdâ dhâbu, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Bi' ulama nèka dhâbuwâghi, "Ibda binafsik." Nah, kabidhin dâri abâ'na dhibi' nallun mon maghântengnga, baru maghânteng orèng laèn, sanèka. Jhâ' cuman hanya pandai maghânteng orèng laèn, tapè ta' maghânteng abâ'na dhibi'. Dhâddhi, daripada kacè' parlona dâ' kaluwarga NU, baik dâri NU-na Ansor sampè' ka Banser kaangghuy malindung NU ka'dinto, kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan sè abâliyâ dâ' ka Al-Qur'an, hadis Rasul, ijma' ulama, qiyas uruf. Panèka tarètan sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan nèka ghâbây landasan. Ma'lè kaulâ bân panjhennengngan ta' sessat. Ma'lè bhâdhân kaulâ ta' sala. Sapanèka. Dhâddhi hati-hati pabânnya' bermusyawarah. Nomer tello', pas marè panèka. Nomer tello', torè, kaulâ sareng para panjhennengngan nèka, warga NU panèka, warga Ansor, warga Banser ka'dinto, torè anggota-anggota, walaupun la bânnè pengurus, tapè di dalam hati kita NU, aslina kaulâ sareng para panjhennengngan NU, torè tèghâl, ghi, jhâ' so'-langso'an, saèngghâ kaulâ bân panjhennengngan saling mencaci maki. Ajhâ'. Pertama, ghulâ bân panjhennengngan toro' dâri abâ' nallun. Nomer dua, toro' ka'dinto ka orèng laèn. Tanggi nomer tello' ka'dinto tanggi toro' dâ' ka organisasi laèn. Tèghâl ta' osa kaulâ bân panjhennengngan nèka saling mencaci maki di dalamnya. Anèka cè' parlona. Èngghi napa ghi? Sènga' jhâ' endher kaulâ bân panjhennengngan saling mencaci maki, tako' sè lè nyalè panèka tanggi lebbi jhubâ' ètèmbhâng sè nyalè. Anèka parlo. Sènga' jhâ' ngal-bângal pacè-nyacè NU. NU nèka tarètan amolaè 26 sebelum merdeka ghânèka. Pakadhâ-kadhâ kalompo' sè anyar mangkèn pas lè nyalèya NU. Jhâ' la pola. Èngghi napa ghi? Mon ta' ollè barokana NU nèka tompes tarètan, mon bisa, bisa ta' ngibâ Islam bân iman nèka. Sè kabâtèrèn matèna matè kafir. Èngghi napa ghi? Apa buntel, la pasèra bhâi. Bulâ tanpa kecuali panèka. Èngghi napa ghi? Mangkana bulâ mèrengngaghi ghellâ' ghi sejarah-sejarah sè èmaos ghânèka. Bânnè ghun hanya Kè Itkon sè merinding, mako bulâ padâ merinding ghi, tarètan. Bânnè merinding polana ngaterrè ka rèng binè' nya'-bânnya', guys. Nah, jhâ' ghi' rattinan binè dân ghulâ ghi nang. Èngghi kèng padâ rattin, kèng rattinan dhi' bulâ, èngghi napa ghi? Èngghi la alem non dhibi', jhâ' lem-ngalemman dhi' rèng laèn. Mon lem-ngaleman kandhi rèng laèn non dhibi' èlè-calè, berarti panèka la para' panèka. Nyarèyaghi belebbek ghânèka. Èngghi marèndhing, tarètan. Mangkana torè warga NU, sekali lagi, sekali lagi, jangan sok-sok berani mencaci maki terhadap orang lain atau kelompok lain. Maka harus ibda binafsik, dirinya yang harus kontrol duluan sebelum ngontrol orang lain. Kritik boleh, tapi mencaci maki sangat tidak boleh. Betul? Apa sènga' mako kè la ngoca' abal-abal, mangkèn nellun. Èngghi napa ngghi? Mako la ngoca' monafèk, mangkèn nellun. Èngghi napa ngghi? Èngghi. Mako la ngoca' sanèka, mangkèn nellun, jhâ' ngal-bângal. Èngghi. Abâ' nèka korbhina, korbhina ulama neng Indonesia panèka NU panèka, tarètan. Èngghi napa ngghi? Organisasi yang baru kadhâng-kadhâng nèka bakal la sè nyamana ngoca'. Sènga'. Èngghi napa ngghi? Ghulâ coma ghi ngabâlâ. Mangkana torè tè-ngatè kaulâ sareng para panjhennengngan, tambâi lebbi tè-ngatè, tambâi adâ' jhubâ'ân orèng tè-ngatè. Èngghi napa ngghi? Mangkana cè' parlona torè wa'tasimu, wa'tasimu, wa'tasimu. Kawâjibhân kaulâ sareng para panjhennengngan pertama NU ghânèka masret tampar. Kan ta' serret tampar, guys. Kan ta' serret è bâbâ, kan? Dhâbuna Kè Nawawi, sè seppo lambâ', mungkin. Sampè' Kè Nawawi mangkèn ghânèka neng è Sidogiri. Empana sè seppowan itu tangki. Arapa mè' èpalorga? Hah, parlo Pak Suliman maserret gini. Pak Suliman maserret tellu laèn noro' serret dâggi'. Èngghi, dâ. Mon Pak Suliman nèka la ta' serret nèka laènna pas ka kamma dâggi'. Tellu Pak Suliman, tellu monèka ento. Sapanèka, alhamdulillah, Pak Suliman nèka terjun di NU, berarti padâ terro sowarga. Èngghi napa ngghi? Aduh, mon pencaci maki NU mangkèn tellu, tarètan. Soal orangnya ndak jadi masalah, karena namanya oknum. Tapi NU, bi' kaulâ bân panjhennengngan nèka dicaci maki, nèka ampon, tarètan, calaka, bukan hanya di dunia, bahkan nanti di akhirat. Wa qad khaba man hamala dzulma. Itu namanya penganiayaan terhadap Nahdlatul Ulama. Betul? Dâ' remma mon sanèka. Hah? Sèra sè tersinggung panèka malèng. Oke. Pèra sè tersinggung sèra bhâi. Ghu'-lagghu' Pak Suliman lepas candhek panèka malèng. Èngghi. Mon tako', jhâ' dhâddhi Pak Suliman. Èngghi napa ngghi? Harus berani terhadap kebenaran, takut terhadap kebatilan. Itulah NU. Betul. Dados. Ampon. Dhâddhi abâli ka ghellâ' polè, bulâ nèka aslina mon saongghuna kènè. Mon adhâbu masalah hakikat, ka'issa polana bâdâ Islam. Dhâddhi hakikat lakar bulâ Islam. Sanèka. Nah, mangkana sèra bhâi sè ngonjhâng bulâ, angsakan makowat Islam. Sèra sè makowat Islam torè kèng jhâ' mencaci maki. Èngghi napa ngghi? Torè baca Al-Qur'an. "La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna." Jangan sekali-kali engkau menjadi pemberani mencaci maki, mengolok-olok, melecehkan pada satu kelompok, pada satu kaum. Boleh jadi orang yang dicaci maki itu lebih baik daripada yang nyaci. Betul? Betul. Al-Quran, kembali pada Al-Quran. Apalagi orang itu benar, walaupun salah, jangan kita berani mencaci maki. Betul? Enga', arasanan bhâi ta' ollè. Nodhu ta' ollè. Malèng lakar ngèco' ongghu, pa' èkarasan bi' sampèyan. Èkabâji'in moso malèng, rasanan dhusa rajâ panèka. Ngèco' ongghu panèka. Napa polè ta' ngèco' ghânèka pa' ècurigain malèng. Èngghi napa ngghi? Èngghi, la nèka kènga'èn bi' kaulâ sareng para. Baca kitab Sulam, la jhâ' rajâ ngèbâ kitab ghânèka. Jhâ' rajâ ngèbâ kitab, tako' overdosis. Kapan la overdosis Islam, padâddhi Islam liberal. Sabâb overdosis kassa'. Paham-paham liberal, paham-paham sekuler, paham-paham pluralisme. Kadhâng-kadhâng aghâma, sakabbhiyânna aghâma sè bâdâ è Indonesia, èkoca' bhendher kakabbhi. Sala ta' sala? Sala ta' sala? Hubungan di antara budaya, politik, sosial, ghânèka tidak ada hubungan dengan agama-agama, sosial-sosial, politik-politik. Lè adhâbuwâghi panèka sala ta' sala? Nèka zaman sekuler. Kadhâng-kadhâng penafsiran Al-Qur'an ta' lèbât ilmu tafsir, ta' lèbât ilmu hadis. Andai kata hadis atau Al-Qur'an cuman hanya dengan otaknya sendiri, kadang-kadang itu namanya liberal. "Man fassaral Qur'an bi ra'yihi, falyatabawwa maq'adahu finnar." Sapa bhâi orèng ghânèka sè nafsèrèn Al-Qur'an kalabân otakka dhibi', ta' ngangghuy ilmu tafsir, di "Aqimis shalah li dzikri", ayo adeggâghi bhâjâng karna enga' sèngko'. Pa' ètafsèrèn bhâjâng panèka cokop enga' ka Allah, ta' osa kalako, èko. Palang ta' palang? Nyaman mon atanè orèng ghânèka, teppa'na tanè, pas bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ghi, lepas enga' ka Allah, marè abhâjâng. Ta' osa kalako. Padahal Rasulullah 14 abad yang lalu lebih nèka ampon adhâbu dâlem sèttong hadis. Dhâbuna Rasulullah ghânèka, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Abhâjângnga abâ'na kabbhi sapadâna abâ'na ngatèla'è sèngko' abhâjâng. Èkalako bi' Rasulullah, adiyat Rasulullah. Ka'dinto, enga' dâ' kaanjuran Allah amolaè takbir Allahu Akbar sampè' wassalam, khusyuk Rasulullah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Èkalako bi' Rasulullah. Onèng sampèyan ghânèka bhâjângnga Rasulullah? Onèng ta' onèng? Torè bulâ tanya ka sampèyan, Bu'. Rasulullah abhâjâng dhuhur, onèng sampèyan ka bhâjângnga Rasulullah? Pa', sampèyan onèng ka bhâjângnga Rasulullah? Onèng ta' onèng? Ta' onèng. Onèngnga dâri sèra? Onèngnga dâri sèra? Onèngnga dâri sèra? Onèngnga dâri ghuru. Èngghi napa ghi? Ghuruna bulâ bân sampèyan onèngnga dâri sèra? Dâri ghuruna. Ghuruna bulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' èngghi? Ghuruna, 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 ghuruna onèng dâri pasèra? Dâri ulama. Ulama napa? Èngghi ulama sanèka. Èngghi napa ghi? Ulama onèngnga dâri sèra? Torè, nèka contona. Ulama onèngnga dâri sèra? Ulama onèngnga dâri sèra? Mè' tadâ' onèng sampèyan. Mè' adâ' sè nyambit. Kadhâng-kadhâng sè onèng ghi' pas ta' nyambit sanèka. Ulama onèngnga dâri sèra? Onèngnga dâri ghuruna. Masa ulama ta' ghuru? Mon bâdâ ulama dhâddhi ulama ta' ghuru, sètan ghuruna ghânèka. Èngghi napa ghi? Sebuah ulama tertinggi ka'issa bâdâ ghuruna, tarètan. Sampè' ulama-ulama sè mangkèn bâdâ ghuruna, mangkana onèng abhâjâng ka'dinto ta' èngghi, ghuruna dâri ghuruna, ghuruna onèng dâri ulama. Ulama onèng dâri sèra? Dâri ghuruna. Ghuruna onèng dâri sèra? Ghuruna onèng dâri ghuruna. Gurunya tahunya daripada gurunya. Gurunya tahunya daripada guru. Sampai besok pagi, gurunya tahunya dari gurunya. Gurunya, gurunya tahunya dari ulama. Ulama tahunya dari gurunya. Gurunya tahunya dari gurunya. Gurunya tahunya dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i onèngnga dâri sèra? Dâri ghuruna padâ andi' ghuru kèya. Imam Syafi'i. Èngghi napa ghi? Ghuruna Imam Syafi'i onèngnga dâri sèra? Onèng dâri ghuruna, ghuruna tahunya dari gurunya. Sapanèka, na. Ma'lè ghulâ bân panjhennengngan andi' ghuru. Ma'lè ta', napa? Ta' YouTube-an ètto' ca'èpon sè ghellâ'. Ca'èpon Kè Itkon panèka. YouTube sè è-user ta' tao sè dhissa, sè dhissa ka'issa. Jhâ' sala bân bhunten, kadhâng-kadhâng èpaènga' bi' kèyaèna. Apa kadhâng-kadhâng pas ta' ghellem. Ajhâ' engko' nomo YouTube dâ' iyâ. Pas kadhâ' pènterran YouTube kan, ta'. Ta' parcajâ ka ghuruna dhibi' dhâng-kadhâng. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Kalau salah, sesat. Betul. Tahunya dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tahunya dari siapa? dari gurunya, gurunya taunya dari gurunya. Terus, gurunya Imam Syafi'i taunya dari siapa? Taunya dari tabi'it tabi'in. Tabi'it tabi'in taunya dari siapa? Dari tabi'in. Tabi'in taunya dari siapa? Dari sahabat. Sahabat taunya dari siapa? Langsung taunya dari Rasulullah sembahyang. Dhâddhi, lamon atanya dâ' ka sahabat Abu Bakar, tao sahabat Abu Bakar bahwa sampèyan nèka sholat Rasulullah? Tao. Tapè Abu Bakar lambâ', Abu Bakar Siddiq, bânnè Abu Bakar sè samangkèn. Dhâ' nèka lerres, maka ènyamaè Abu Bakar Sid. Polana angèstowaghi, salah satunya ka'dinto tanggi maso'en ka sowarghâ, polana angèstowaghi bâdâna kejadian Isra wal Mi'raj sè sanget abhendherraghi èngghi ka'dinto Abu Bakar As-Siddiq. Terros, Kanjeng Nabi taunya dari siapa? Hah? Taunya langsung dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Isra wal Mi'raj. Cuman hanya bhâjâng ghânèka, ta' lèbât malaikat Jibril, tarètan. Langsung ètarèma dhibi' sareng Rasulullah neng è mustawan. Èngghi napa èngghi? Dâremma, mantep. Mantep. Mangkana torè pabânnya' amosawa, sènga' kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' mencaci maki antara satu dengan yang lain. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ orèng ngoca' tanggi bahwa kiai tidak tahu ini, anu ini, segala macam, sampè' ajhâjhâluk abal-abal. Jadi, duh, patètè abal-abal dhibi' dhâggi' panèka. Tinggal-tinggal la'jân bi' sampèyan. Mon la'jân sajân rosak panèka. Èngghi la toron sanèka, sè penting kaulâ bân panjhennengngan nèka torè jhâ' sampè' tanggi nyèmpang dâri ahli sunnah wal jamaah lèbât NU Nahdlatul Ulama. Torè bulâ tanya ka sampèyan, anapa aènna mè' anganga? Mè' tapa' aèn langsung ka'issa'. Kan biyasana mon bâdâ al ètolès aèn sanèka. Anapa mè' anganga ka'issa'? Hah? Dâremma? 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 Dâremma, dâremma? Balana. Mayu, mayu ajâwâb. Apa kadhâng-kadhâng NU pas ta' tao. Maksiat ka Allah Subhanahu. Nemmo olama ta' bhendher jhâ' toro', nemmo rèng towa ta' bhendher jhâ' toro'. Èngghi napa èngghi? Nemmo lakè buk ta' bhendher jhâ' toro', napa polè binèna? Nemmo mattowa ta' bhendher jhâ' toro', nemmo sè towa'an ta' bhendher jhâ' toro', nemmo pamimpin kalèbun ta' bhendher jhâ' toro', bupati ta' bhendher jhâ' toro', sampè' ka presiden ta' bhendher jhâ' toro', kèng tettep hormat, tapè mon ta' bhendher jhâ' toro'. Èngghi napa èngghi? Apalagi cuman hanya ini, bukan bidang ilmu agama. Walaupun ustad tapi enggak benar, jangan ikutin. Kiai begitu juga, ulama begitu juga. Yang benar yang harus kita ikutin. Betul? Mon bhendher panèka, napa polè sampè' menyangkut pimpinan, tarètan? Èngghi napa èngghi? Maghulâ'ân sampèyan, kompoyya sampèyan, tapè bhendher, kodhu toro', jhâ' noro' kaana'an, noro' kabhendherrâ. Kadhi napa? Paham? Paham? Mangkana, cè' parlona ka'dinto tanggi NU nèka èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan mulai sejak dulu sampai akhir masa, sènga' torè bi' kaulâ bân panjhennengngan pakompak sadhâjâ, kadhi napa sè ngèrèng NU ala ahli sunnah wal jamaah. Ghi pertama, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Sapanèka jhughân torè ghi pabânnya' bermusyawarah. Jhâ' sok-sok kaulâ bân panjhennengngan alim sendiri. Kanjeng Nabi ghu korang alim, jhâ' Madinatil Ilm. Ajhâjhâluk kottana ilmu Kanjeng Nabi. Tapè ghi' èparènta bi' Allah Ta'ala. Dinah maghulâ bhendher ka abâ'na Muhammad, musyawarah dâllu. Syawirhum fil amr. Èngghi napa èngghi? Bân sènga'-sènga' nèka sè palèng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sanget ingat, ka'dinto jhâ' saling mencaci maki di antara satu dengan yang lain. Betul. Wala nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairam minhunna. Begitu juga kelompok perempuan jangan sampai mencaci maki pada kelompok perempuan yang lain. Boleh jadi yang dicaci lebih baik daripada yang nyaci. Bagaimana, paham semua? Dhâddhi napa, ngartè kabbhi? Ngartè sadhâjâ? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ibda binafsik, torè hiyasin NU ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan, warga-warga NU panèka hiyasin kalabân akhlakul karimah. Budi pekerti yang baik, yang didasarin iman takwa terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' coma hanya lebur NU, jhâ' coma kaulâ bân panjhennengngan lebur Ansor, jhâ' coma kaulâ bân panjhennengngan lebur Banser, tapè ta' sesuai lakona kalabân Al-Qur'an dan hadis, itu jangan, saudara. Kembali pada Al-Qur'an dan hadis. Ijma' qiyas uruf, biar kita NU yang selamat di dunia, untung di dunia, dan selamat nanti di dalam alam akhirat. Amin. Allahumma. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pasampagân, tadâ' pangèran selain Allah. Nabi Muhammad utusan Allah, tadâ' sè èsembhâ selain Allah. Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Dhâddhi napa ghi' korang, ghi? Ètambâ'âna sè konè' ghi. Anèka bâdâ sè kalèp, sènga' warga NU jhâ' sampè' andi' napa nyamana, andi' sèpat otabâ watak penatik. Onèng penatik sampèyan? Penatik panèka cengkal kona. Ta' endâ' èdhâr-pabhendher orèng. Sapanèka. Bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, "Halakal muta'assibun." Pastè rosak dhâddhi orèng penatik panèka. Dhâddhi abâli dâ' ka musyawarah. Walaupun abâ'na marasa pènter, marasa akal ampon cerdas, andai kata, ghânèka abâli dâ' ka musyawarah. Jhâ' sampè' andi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto watak penatik. Ghi, otabâ sèpat penatik. Sèpat penatik panèka bânnè andi' NU. Èngghi napa ghi? Èngghi. Mangkana cè' parlona kaulâ sareng para panjhennengngan nèka terro akhlakul karimah ghânèka cè' parlona dhâsarèn iman takwa ka Allah, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan andi' sèpat watak penatik panèka sanget merosak. Èngghi napa ghi? Èngghi. Kadhâng-kadhâng nè, sèpat penatik nèka orèng ta' sadar, tarètan. Mon sadar, bhunten. Mon sadar nèka napa polè ta' èngghi sè budhu, napa polè sè ta' patè budhu. Maghulâ sè alèm sakalè, ghi mon sadar, ghi ta' marasa abâ'na ka'dinto ngambuwâghi. Èngghi napa ghi? Torè, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ niyat ibâdâ nyarè rahmatta Allah Subhanahu. Jhâ' bu-ngambuwâghi lalakonna ghulâ bân panjhennengngan. Lalakon belum tentu hasèl, tarètan. Coman dhâri lalakon nèka sè nya'-bânnya'an hasèl. Orèng adhâghâng nèka bânnè pastè ollè hasèl. Bânnya' orèng sè adhâghâng nèka nganjolok, padahal usaha. Napa polè sè ta' usaha? Èngghi napa ghi? Jhâ' bu-ngambuwâghi abâ' polana alèm, abâ' ghânèka polana ibâdâna teppa', abâ' panèka polana napa nyamana lalakonna bhâghus, jhâ' patè bu-ambuwâghi. Torè napa sè èparènta Allah lakonè, sè èlarang sareng Allah jhâuwin, la jhâ' bu-ngambuwâghi lalakon, la terrossaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan samacem nèka. Mon ngambuwâghina, torè sarè ambuwâghi rahmatta Allah. Èngghi napa ghi? Kadhi napa bulâ sè ollèya rahmatta Allah? Èdhâbuwâghi ka'dinto è dhâlem kètab, "Wa rahmatuka arja indana min a'malina." Kasih sayangmu, ya Allah, rahmatta Panjhennengngan ajunan, ya Allah, panèka sè palèng èrep-arep mongghu bhâdhân kaulâ ètèmbhâng dhâri lalakon-lalakon bhâdhân kaulâ. Mon ta' ollè rahmat Allah, la pabânnya' lakona. Kèng mon ollè rahmat Allah napa polè bânnya', walaupun la ta' patè bânnya', la ta' bânnya' sakalè. Ca'èpon kè'it kon ghellâ'. Kor la barokah bân manfaat, ghânèka insyaallah ghânèka dapat hidayat, akhèrra ollè rahmatta Allah. La panèka kènga'è, Bu'. Kadhâng embu' nèka sè ampo bat malambat. Ampo sè la nyala, kèng bânnè sampèyan embu'. Sapanèka. Dhâri panèka ra torè tè-ngatè kaulâ sareng para panjhennengngan, coma tambâi lebbi tè-ngatè bhâi. Ghi' ka depan, bagaimana ta' èngghi NU nèka tamba semara, atamba maju. Sapanèka ta' ghi, la nèka sè tello' panèka. Torè patè-ngatè bi' kaulâ sareng para panjhennengngan. Patamba maju NU-na, Ansor sapanèka jhughân, Banser sapanèka jhughân, bagaimana untuk pelindung terhadap Ansor dan NU, Ansor sebagai penolong. Nahnu Ansarullah, amanna billah, wasyhad bi anna muslimin. Èngghi napa ghi? Dhâddhi Ansor panèka torè palebbi semara kaangghuy mendukung, abantu NU bagaimana seterusnya sampai akhir masa. NU nèka tetep al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Torè jhâ' sampè' dât-kerdhâdhin, walaupun bâdâ sè makerdhât, torè pagghun pasemangat. Sènga' kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' dendam dengan cara-cara yang merusak. Betul? Mon kalabân jhâlân sè bhâghus, èyatorè, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan." Rasa-rasa saka'dinto bisaos ghi panyampaian dâri bhâdhân kaulâ. Semoga napa sè èsampaiaghi dhâddhi amal sè èkaridhoi sareng ajunan Allah, bân dhâddhi èlmo sè barokah tor manfaat. Barokana torè tèbâ'aghi dâ' ka warga NU sadhâjâna, amolaè dâri pimpinan sè attas sampè' sè bâbâ, dâri bâbâ sampè' ka attas, sekalipun NU tetap NU ala ahli sunnah wal jamaah, kaangghuy memperkuat Islam ala ahli sunnah wal jamaah. Saka'dinto, korang lebbina dhân kaulâ nyo'on maaf. Islah wa aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum. Usikum wa iyyaya bi nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad. Hidup Ansor! Acara yang terakhir, yaitu penutup garing doa, yang mana dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Thoyyibur Rahman selaku pengasuh Pondok Pesantren Bustanus Suban Pao Palelao. Kepada beliau waktu kami haturkan.